Shalom, oras di tasude, Uria AKBP, dison awon amar guar embron tapu bolon, ima neng menjaon, almana AKBP tahun 2025 di Ganupari atau Arian, di Bagasan Sadarion, ima di hari Kamis, tanggal 20 Februari 2025. Adong madison ayat neng si Jawata do lagu nesen Deota, ima sian pasal men 70 sada ayat 10 walu. Do lagu nesen Deota ima sian buku ende 262 ayat 5. Sonari tajaon ma ayat neng si Jawata ima nata surat sian pasal men 70 sada ayat 10 walu. Sonon ma pandokna tajahaon ma. Nangsa dia donguon dot haubanon sai unang tarikon au ale debata. Paima ubaritaon tanganmu na tuna pinopar. Agogonmu tu salur aka na rosogot. Ayat bacaan bahasa Indonesia terjemahannya dari Mazmur 71 ayat 18. Juga sampai masa tuaku dan putih rambutku, ya Allah, janganlah meninggalkan aku, supaya aku memberitakan kuasamu kepada angkatan ini, keperkasaanmu kepada semua orang yang akan datang. Ima saatna ayat nes Jawata, sonarita lanjut matu lagu nesen Deota di Bagasan Sadarion, ima siang buku ende 262 ayat 5. Jehovah Tuhaki. Ramotia toto salele amangoni matuape awon babengit maro aku sotu merlindang man otong parangeki uban onte awonae ot dosang api. Ima saatna nga tajaon ayat neng si Jawata di Bagasan Sadarion di Ganuparion do lagu neng si Deota di Ganuparion ima na di hari Kamis tanggal 20 Februari 2025. Tita sude upangido sian au embro tapu bolon magido gogo tangiang do topangan sian amu sude tu channel naubaen tu kegiatan naubaen di Facebook dot nanaing menopang kehidupan nami sanggiat matutu di bahasa-bahasa Tuhan pasu-pasuna tu ita sude jala diramoti ita ganuk marsada-sada ima sija ota di Bagasan Sadarion salam oras masian au. Haleluya.